ini baju adat Gorontalo, baju adat Gorontalo, baju kebangsaan. Assalamualaikum. Ini adalah baju adat Gorontalo produksi aku sendiri ya. Namanya Biliwo. Di sini ditampilkan roknya aja. Hiasan roknya ini ada taulobate, di sisi kiri kanannya masing-masing ada 11 taulobate. Ditambah dengan tambi obulat yang kecil-kecil, juga di bagian bawah roknya aku kasih pinggiran brokat. Manis kan warnanya, warna krem dikombinasi dengan warna gold ya. Dan ini wasi rok Biliwo juga berwarna pink, karena Gorontalo itu penuh dengan warna-warni, karena warna-warni itu adalah warna adat. Masih sama dengan warna krem, hiasannya ada taulobate, sisi kiri kanan ada 11 taulobate ya. Jadi semuanya 22, dan ini warna marun. Warna marun ini cantik ya. Masih dengan hiasan taulobatenya, sisi kiri kanan ada 11-11. Di pinggirnya saya kasih koin kecil-kecil yang bulat. Juga ada kupu-kupunya di antara taulobatenya ya. Manis kan? Pinggirannya ada brokatnya bagian bawahnya. Cantik memang. Dan ini warna ungu. Warna ungu ini warna adat juga, yang saya kasih juga taulobate, sisi kiri kanannya ada 11 11, dan di pinggirnya saya kasih juga koin yang kecil-kecil bulat. Dan di antara taulobate ada kupu-kupunya juga. Dan tidak lupa juga saya kasih brokat pinggiran bagian bawah. Dan ini warna salem. Warna salem juga masih rok Biliwo namanya. Dan sisi kiri kanan juga masih saya kasih taulobate, karena itu sudah khas. Taulobate itu sudah khas Tambio Gorontalo dan tiada di tempat lainnya. Pinggirannya masih saya kasih brokat juga, masih rok yang sama. Dan rok ini untuk mempelai wanita ya. Ini warna hijau lime, tapi kelihatan di sini warna kuning ya. Kelihatannya warna kuning, tapi sebenarnya ini warna hijau lain ya. Tambionya masih tambio yang sama, ada kupu-kupunya, ada pinggiran brokatnya juga ya. Cantik memang. Ini adalah produksi saya sendiri ya. Dan ini warna kuning, tidak, dia kelihatan di sini kamera kuning dengan hijau lain beda-beda dikit, 11-12 lah. Di tengah-tengahnya taulobate saya ada kasih bros yang agak sedang besarnya. Di pinggirnya kiri kanannya saya kasih rose kecil-kecil untuk pemanis, untuk pasangannya si taulobate ini biar kelihatan cantik. Cantik kan, saya suka memang Biliwo ini. Kenapa saya selalu menampilkan videonya hanya bagian roknya aja, karena bagian rok ini yang paling rame tambionya. Bahasa Gorontalonya tambio itu noda. Dan ini warna ungu. Warna ungu keren kan, cantik kan. Betapa bagusnya tatakan tambio taulobatenya. Di pinggirannya ada yang bulat kecil-kecil. Ih, manis sekali. Aku suka deh. Cantik dah. Warna biru ya. Seperti biasa taulobate sisi kiri kanan ada 11 11, semuanya ada 22. Aduh cantiknya. Pinggirnya ada brokatnya juga. Ya Allah, memang benar-benar. Dan ini adalah warna burgundy. Cantik kan? Tapi memang kalau baju adat Gorontalo itu kalau warnanya makin gelap dia makin timbul warna goldnya ya. Nah kalau di burgundy ini saya ada brokatnya, karena dari owner pelaminannya minta dia ada brokat di atasnya. Jadi di pinggiran bawahnya saya nggak kasih brokat gold ya, karena sudah ada brokat di atasnya. Oke, kita lanjut berikutnya. Warna marun ini baju laki-laki ya, takowa namanya. Di atas saku ada padi dan kapas, dan sakunya saya kasih juga Swarovski, rantai Swarovski yang melingkar sampai ke belakang. Dan ini adalah baju serah-serahan atau baju dutu dalam bahasa Gorontalonya. Dan ini dipakai hanya untuk serah-serahan ya.